Так, ну, пеер кірзе, обычно хайди піс пастапчабыс. Пірезі сурығлар пирче, а пірее мин позымны чоохтап пастапчам. Хайди ам пӱгерстер мин, че мин чоохтим. Значит, ағас ибзер кірзе, піс от инезіне пасчабыстыр сразу. А нандыра сыхса, піс восток тіпчебістір, восток — место восхода солнца, андар пасчабыстыр. Пістің пурунғыларыбыс кӱнге пазырҷаңнар, паза от инезін улуғлаҷаңнар. Піс амғы кӱнге читіре от инезіне пасчабыс, ағаа чиис сатчабыс. Піс ниме чіпчебіс, ол анох чіпче. Че пурунғыда отха салҷаңнар тадар арағазы тіпчебістір. Ам, конечно, условия тіпчелер алыс парған, аннаңар піс амғы арағаны тоже сектепчебіс. Паза аар-пеер чӧрчетсе, андағ орыннар пар, ээліг чирлер тіпчебіс. Піс анда тоже сек-сек оңдайнаң тастапчабыс, я, пу чирдің тӧрт саринзар, чол азых ползын тіп. Так, ну, от инезінеңер ниме чоохтирға чарир. Ол пурунғыдаң сығара пістің хакастар шаманистерге кірчебістір. Эпоха неолита адалча, ол 7 или 8 муң мының алнында хамнар тузы пасталған. Аннаңар от инезі ол тустаң сығара идӧк аарлалған. Пістің чон киртінҷең тағ ээлеріне, от инезіне киртінҷең, паза суғ ээзіне, пір сӧстең чоохтаза, пістің пурунғыларыбыс пу ибіркі чир-чайааннаң палғалысти чуртирға сағынҷаңнар, ағаа пазырҷаңнар, паза ибіркі чир-чайааннаң сині ле прай нимені алҷаңнар. Ол уғаа хыйға ниме, аннаңар піс амғы тӧл уже ағаа тудынарға кирексібіс. Піс ханҷа олған ӱгрет парибыс ол нимеге тудынарға, но пістің найлы ла киліспинчелер тӧӧй, потому что кӧрчебіс, чир-чайаан ӧкпеленче найлы, анзы ам прайзы кӧрче. Так, от инезін алза, ол хамнар аны постарының сӧстерінде, хайди тіпчелер, воспевать итчелер. 40 тістіг от инезі, алай от тістіг от инезі тіп айланчалар, андары от ол улуғ ниме. Аннаңар от хыринда хомай сӧстер чоохтанарға чарабас, піс аны олғаннарға кӧп чоохтапчабыс. Паза піс хаҷан даа отха похсах тастабинчабыс, аның сырайына тастапчатханға килісче. Аннаңар пу ағас ибзінде уғаа аарлығ ниме. А ануға иркінге одырарға чарыдылбинча кічіг палаларға, пілчезер бе? Ануға иркін андағ аарлығ ниме. Видимо, пурунғыда пала ибде тӧрезе, аның алтынзар, иркін алтынзар паланың ол хабыҷағын чыып салҷаң полтырлар. Аннаңар ол священный объект тіпчебіс. Андар кічіг палаларға одырарға чарабас, ол ӧспес. Аннаңар ол прай орта ниме. Иркін азыра изеннезерге чарабас, я, холдаң, паза удур-тӧдір пірее ниме пирізерге чарабас. Анзы тоже орта. Аннаңар піс тіпчебіс, иркін алтаза, албинаң отха пазырчабыс. Че ағас ибге кірзе, хайда сірер турчазар, ол сурығда турчатхан орын. Анда иб ээзі сурир, хайдаңзың, чир-сууң хайдаң, паза абаң-іҷең кемдір, прай сурап алар. Анаң на иртірер чир столы кизінзер. Анаң ол нименең сыйлир аны, аалҷы кізіні? Сірер пілчезер. Сӱт, чай, чох. Айраннаң сӱт, айраннаң сыйлир ол аны. Айран пістің пурунғыларыбыстың ол аарлығ ас-тамағы полча. Так, ну, айран кӧп полза, Тун пайрам ӱлӱкӱн полча зе, ол пастағы сӱттің ӱлӱкӱніне саналча. Анда как раз ол айраннаң иткен тадар арағазы тіпчелер. Айран арағазы, ол тоже аарлығ асха саналҷаң. Хам хамназа, ол ічірчеге урып алып тастабин пірдее хамнабас. Аннаңар ол улуғ асха саналча. Аннаңар ол, ниме, тадар арағазы пістің улуғ аарласта тоже. Сӱттең иткен чиистің иң халғанҷы тамағы полча, саналча ол. Так, ну, хайдағ чиҷең ниме чиҷеңнер пістің пурунғыларыбыс, піс пілчебіс, хысхызын кӧбізі иттең азыранҷаңнар, чайғызын сӱт тамағына кірҷеңнер. Че ол чоохтабинча аннаңар, что чайғыда ит чібеҷеңнер. Чайғыда соғым итчеңнер, чох, кічіг малды соғҷаңнар. Хой соғҷаң поларлар. Аның идін тустығ суға сух, анаң кӱнге хурғат, анаң азыранҷаңнар. Ол хурғатхан ит. Аны оолағастар унаға даа тудын алып чӧрҷең полтырлар. Харыннары тох, Пазы от тоғызына парчатса, аңҷылар аңнап парчатса, ол хуртхан итті суғып алҷаңнар. Так, ну, пістің чиизібіс пайдаңар мин кӧп чоохтапчам, потому что пісер туристтер кӧп килче, аннаңар олар хакасский кухняны заказывать полчалар. Анаң пістің ипчілер аны тимнепчелер, потхыны прайларың чіпчезер, ол уғаа татлығ чиис. Талғаннаң иткен ниме-нооларнаң азырапчабыс паза хойдың мӱнінең хан, ол пістің ам итчеткен чиизібіс полча. Но мин идӧк чоохтапчам, что пістің кухняда, хакастарның кухнязында орыс кухнязы ӧӧн орын ам занимать полча. Пістің хакастың кухнязы найлы, хайди, найлы сиңменніг, калорийный, найлы, сірер аны пілчезер. Аннаңар піс постың чиизін пірее-пірее чіпчебістір, я. Анзының сірер чарызарға кирексер. Так, ну, пу чир столы, ол кічіҷек тее полза, ноға ол чир столы адалчаң полар. Ол найлы чамызах, аның ӱчӱн, наверное. Мында прай олғаннар азыранып алҷаңнар. Иртенгі, кӱнӧрткі, иирдегі азырал хайди дее полҷаң семьяда. Мындағ ағас иблерді хакастар чуртап сыхханнар 19 чӱс чылның ікінҷі чамдығынаң сығара паза 20 вектің, чӧстер, 20 чӱс чылдың пастағы чардығында уже мындағ ағас иблер толдыра пол парған. А мының алнында тізең тирмеліг иблер полҷаң, ол піс аны тіпчебіс решётчатый, аны можно полған чабарға тостаң чайғы туста, алай ба кистең. Анаң соонаң, хаҷан олар малларын аар-пеер чӧрбин сыхханнар, пір ле чирде одырыбысханнар, а мындағ ағас иблер пӱдірерге ой полыбысхан. Пір хати пӱдірзе, тыт ағастаң, ол 200 чыл турар. Аннаңар пу ибі уғаа чахсы, пір кӧзенек тее чоғыл. Че тӱнік ӱчӱн чарых мында, паза пу чирдең сығара пу сӱреен турча мында. Тасхар ізіг дее полза, пӱӱн ізіг, я, ну, мында истіг. Чарыс сезер, я, аның. Я, я. Я, уғаа истіг. Мында паза айран чахсы читче, пу сӱреен, пу ипчі кізінің пӧлиинде, анда даже оймағас хазылҷаңнар, ол айранның сабын андар турғысса, ол сӱреенде чахсы читче айран. Так, паза пу сірер хайда одырчазар, ол сари, ир кізінің сари саналча. Вот граница как раз парча ізіктең сығара, очыхтаң пу стол ӱстӱре паза іҷе-абаның органы тіпчестір, узуҷаң чирі. Мына пу граница вообще, или, типтір, граница хайди андағ че хакас тілінең? Хырығ тіпчелер, я, хырығ. Журналисттер. Я, орта хырығ пу чахча ир кізі орнына паза ипчі кізі. Пу саринда ол сарин. Так, анаң сурапчалар, а палалар хайда узуҷаңнар чайғызын? Палалар, конечно, узуҷаңнар ир кізінің саринда, пу сарине прай киис тӱзепсігеннер, истең хой тирізі, чайғыда ноға узубас. Тӱнік тура можно ещё чылтыстардаң чоохтазарға, я. Пістің пурунғыларыбыс чылтыстар танҷаңнар, Венера, Таң Солбаны, оларды прай пілҷеңнер. Потому что олар пу полярная звезда тіпчелер, аны прай читіген нимедең сығарып таныстығ піске. Оларды прай пілҷеңнер. Так, ну, ипчі кізінің пӧлиинде пілчебіс прай итісхабыс, мында піс кӧрчебіс тербен, я, анда семьяларда тербен пар, анда талған, чарба талған ит пирчелер, я. Пістің ӧбекелерібістің чиизі полған. Ам сурығларың пиріңер меге, мин сурығларға анаң нандырам. Потому что мында чоохтаҷаң ниме кӧп.